Harvest Bible College cih pen hong piankhiat dan lian in ah, tukum March 20, zan a 20 ni, zan laitak a hong piangkhia suak ve maw. A lamdangpi khat hi, hih Bible College, Harvest Bible College hong piankhiat dan pen gelna zong om vet lo maw, gel masakna zong om lo, kikup masakna zong om lo. Kei pen ci mai leng, pawlpi ah pen ningkum ciang, ningkum December kha ciang a sem hi in ah, tua ka sep khit zawh ciangin ah, khawl in ah, tukum pen a awl kai ve. Kha nih kha thum sung bang awl to in ah, tua laitak pen thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah, thu ka nget nget ciang a, ka mailam pai zia ding, ka Pasian nasep zia ding thu ngen ngen in ah, tua ka nget nget lai santak a, nidang a kum 10 bang ka seppih khit hi tua nino, tuni Wednesday zan sim a maw, thunget khopna nei zel ing ka ci uh maw. Tua pen leitung bup level suak dei ve ministry khat hi in ah, tuate tawh kimu kik vat kha, kiholim kik vat kha maw. Ka thunget nget lai santak a amau tawh kizom kik, ka kizop not lo a sawt ta hi in ah, tua teng pan a amau tawh kizom kik vat in ah, ciang ni thum nitak sim kei pen thungen makai ding a hong seh den uh. Tua ding a ken kei hong ka hun bit pia hi in ah, tua tawh zong hong kizom to deuhdauh hong suak ding ahi ve. March ni 20 zan a ko US pan a ka seppihte khat in hong ho in ah, April kha sungah Egypt ah conference bawl ding hi hang, tua ding in ah na flight ticket hong book sak ding ka hih man in ah, na document te hong khak o ci in ah, zan 12 khawng sa dai ve tua hun laitak a maw. Tua ciangin ah ken ka document teng khak in ah, tua ciangin ah aman hong book sak, hong book sak khit zawh ciang a, na min a man le man lo hong en sin aw ci in ah, na check sin aw hong ci in ah. Tua ciang ka check leh pen, ka sit kik leh pen, ka min pen man lo in ah. Aw le, tua le hong bawl kik pak ning ei. Zingsang nai 3 dong hong ngak mai o maw ci in ah. Tua ciang a, zingsang nai 3 dong ngak maw. Ahi hang a zingsang nai 3 san ma nai 2 pawl khawng a maw, aman hong hopih kik in ah, tuzan pen kihih thei lo ding ahih man in ah, kibawl pha kik thei lo ahih man in ah, zing ciang hih kik mai ni hong ci in ah, tua tawh kinusia in ah, bang ci dia, mangpha kipia in ah. Ang kei tua zan pen ihmu thei nawn vet lo. Ihmu thei nawn lo in ah, zan hak suak kai ve. Zingsang nai 6 dong zan hak e maw. Zingsang nai 6 dong thu ngen kawm in ah zan hak suak kai ve. Thu ngen ngen, thu ka nget nget leh tua zan a, a lamdangpi tak a Pasian hopihna ngah in ah, Harvest Bible College phuan ding, ding ding ci, Lai Siangtho sang kipan ding ci. Tua teng ah, tua teng pan a Harvest Bible College ci a min ngah. Thunget lai santak a Harvest Bible College cih pen a min ngah lian. Tua ka ngah khit zawh ciang lamdang sa lua. Kam tua phawng tawh zong pau in ah, thu ngen toto in ah. Tua ciang thu ka nget toto lai leh, bang ci dia, motto ding hong pia leuleu. A motto ding maw, Mate a lian 20, 28 sung a pen maw, tua a motto tua tawh kizui a maw, motto ding train to serve ci pen tua hong pia leuleu. Thu ngen to suak kai ve tua teng ah, zingsang nai 6 dong thu ngen to suak in, thunget kawm tua motto hong piak khit zawh ciang a, computer hong in ah, tua kawm, computer hong kawm in ah, khoih kawm in ah, thu ngen kawm kawm ka om leh tua teng ah a logo ding suai ziau kai ve, kei le kei a suai to ziau in ah. A logo ding zong tua zan mah hong pia vat. Maw, kiging sa om vet lo, kikup sa om vet lo, lamdang lua maw. Zan khat thu a Harvest Bible College cih pen hong pia in ah, a motto ding zong hong pia in ah, tua ciang a logo ding zong tua zan khat thu a hong pia in ah, zingsang nai 6 hong tung ta, khua hong vak ta. Ko innkuan pen mun tuamtuam a om ka hih ciang uh a sangkahna hang tawh family group ci in ah, WhatsApp group nei in ah, tua teng ah ken i sang ding pen, i Lai Siangtho sang ding pen Harvest Bible College hi a, i motto ding pen train to serve cih hi ding a, i logo ding pen hih hi ei ci in ah family group ah khah in ah tua tawh a kipan to suak hi ziau. A lamdang dan maw, gel khol vet lo, gen khawm vet lo, ahi hang a hih ka ngahna a hang pen, ka ngahna ka hih, bangci dia Harvest Bible Sang, Bible College kipat ding vai ka ngahna pen ka nu le pa bek tham lo, ko innkuan thungetna, ko innkuan mi ka tup ka sawm khat uh pen Topan kei tungtawn a hong piangsak hi cih pen, hong ngahsak hi cih pen, ko ka upna uh maw, bang hang hiam cih leh nidang pik pan a ka nu le ka pan sum nei lo, zawng liang a, leiba liang a, a duh a deih uh nei lo, nei ngam lo liang thu hong ngetsak a, bangci dia Lai Siangtho sang kahsak khin ahi ve ka unau uh a. Ka unau uh Lai Siangtho sang kahsak khin maw. Tua pen thu ka, tua khi, tua thu hong, Lai Siangtho sang hong kahsak kawm in ah ko zong innkuan thungetna kong ka neih theih zel uh a, nidang pik pan a, neu tung pan a ka neih theih zel khat uh hi in ah. Tua pen bang kum a hia tel nawn keng in ah ka innkuan uh a ka ki-om khop lai san tak uh a, ni khat ni ciang Lai Siangtho sang phuan ding, sang khawng zong phuan ding cih khawng pen gen khop khat nei ngei kai ve. Tua pen ka thungetna uh a nidang uh a zong ngen zel maw, ang tu kum bang bel ngen nei nawn lo phial kai ve uh a. Ahi hang tua ka innkuan uh i ka sep nop khat uh pen maw, ka innkuan uh i ka tup ka kimna khat uh pen Pasian in tua ni zan a kei tungtawn a hong piakhia hi cih pen ko i updan ahi ve. Tua pen ko hih Lai Siangtho sang tawh kisai a maw, hong piankhiat dan i pi pen mai ei. Tua family group ah na post tak teh response pen bang na lamet dan in na ngah a, ahih kei leh bang dan response na ngah a? Okay, hoih ei, sem ni ei ci-in ah, na vekpi un ah na lungkim pah a, bangci mah lak ding cihte khawng na kikum to pah thei uh a, ahih kei leh a nengneng mah de, vai nawngkai khawng zetna tuamtuam khawng om kha hiam ci a nong gen thei dia sia? Gen thei mah ni ngei hi. He ka post lian ciang amau bel, innkuanpihte in bel tha ngah thei e maw. Hi mah ei, hoih ei cih lam vive hi zaw. Piang thei kei inteh. A negative lam limlim a kigen maw, hoih lo lam hi thei kei inteh cih lam bel kigen vet lo. A lamdang dan maw, kithukim to hi hiau ahi ve. Gen kholhsa om vet lo maw. Hi na ko innkuan limlim pen upna tawh kalsuan innkuante ka hih mah bang uh a, bang ci le ko le ko zong kithei e maw, ka cih mah bang tu kum bang neihsa tawh hi le vaihawm kholhsa hi le pen ko kipan ngam lo ding. Ka bank account ah nasep kei bang ka neih lo lai santak, ka bank account ah pek khat zong om lo lai santak, ka innkuanpihte sum ka neih loh mahmah lai sang, bank account ah hawm vi lai santak ahih ciang a, ka ang ko bil tua ba ko om huang a kithei lo ta, innkuan pen sum nei lo lo, upna tawh kalsuan vive, sang a kahna a sem vive ka hih ciang uh a, ka gen uh ciang a lamdang tuan lo, group ah ka gen hang a lamdang tuan lo. Aw hoih ei, hi mah ei, hih ding mah hi ei cih lam vive hi mah ei. Tua pen ka post khit ciang a maw, innkuan a ka kithapiakna uh, ka thasanna uh tua dan hi. Mai kum a ding pen tun tu kha advertisement pen, admission kihong ta maw, tu kum pan a, tu kha pan a kihong ta maw, siau khol thei. Mi pen kiciang tan ding ahih ciang a, a siau masasa kila ding hi na. Tua ahih ciang a, a siau nuam, hong kah nuam khawng na om uh leh kiho ding maw, a kah nuam taktak maw te a om leh kiho ding hi hang. Hi na hong hopih un, ko a bang pen Facebook tung khawng pan a hong zong leu cin zong Harvest Bible College kici na, Aizawl Mizoram a kici leh pen ko a hong hi pah vak in, Aizawl Mizoram a ci leh Harvest Bible College tua min pua Lai Siangtho sang a ding dang om lo in tua bek mah hi manin ah tua tengah phone number, email khawng zong kikoih in ah tua tengah hong contact leu cin CTH, DTH, diploma maw, ciang BTH, MDiv zong kikah thei hi. Haksatna om leh zong hih theih zah a, bangci dia kihopih ding in ah maw te, Pasian sapna tawh kizui a zong lampi kah theihna lampi tampi tak hong om thei ding hi. I haksatnate gen khawm a maw te, tua bang kikum khawm leng lampi sang kah theihna ding in ah zong hih tengah hong om ding hi cih pen hong gen nuam hi ung ei. Ko sangah pen transfer zong theih maw, transfer zong theih hi na, In a transfer nuam ten zong hong transfer hong kah thei. Address pen ko Tanhril Vengpui kici maw, Tanhril Vengpui. Aizawl, Mizo gam maw. Hih ko i sang pen Mizoram University khak lian hi, kinai mahmah maw. Aw, aw, aw. Mizoram University tawh kinai mahmah in a. In Ramrikawn pana, Aizawl khuasung pana hong kipai ciangin a, Ramrikawn ah hi in a, Ramrikawn pana Tanhril Road kici in a, Tanhril Road ah hong kikah to in a, a nuai lam pen Mizoram University Road lam kici in tua lam pai lo ding in a, Tanhril a kah to in a, Tanhril i veng tawp hi mai ko i omna maw. A mun zong Pasian huhna tawh tuni ciang dong a mun zong nuam mahmah, building thak, building nuam mahmah, campus zong maw a siangtho mahmah. Mizo gamah ei mi na Lai Siangtho sang i neih pen no tawh hileh bangzah hi ding a, ei mi lian i neih Mizo gam mah. Ei mi lian i neih hileh Mizo gam sungah bel Lai Siangtho sang ei mi hileh kei bang bel kei ei mi min pua lian a a nei ka theih bel ko le Champhai Bible College maw. Sia Paupite a tuate gel hi pi pen a thei veng aw. Tua Tuikual sanga Aizawl Bible College bel ei mite a lian hi lo ahih cianga, district nei ahih cianga, district khut nuai a om ahih cianga, a district ah pen ei mi bek hi lo in a pau tuamtuam kihel Mizote ei zong maw taw, Hmar lamte ei zong tua banga, tua bang pau nam tuamtuamte kihelna, kipawlkhopna i sang ahih cianga ei mi sang pei cianga ei mi sitset i mawte tua banga a nei a dinkhia hi le bel ko le Champhai Bible College bang hi inteh nih khawng maw.